Amém. Deus é bom. Gott ist gut. Nós estamos lendo nesses dias Atos dos Apóstolos no nosso jejum. Und wir lesen die Tage jetzt die Apostelgeschichte. E toda vez que eu leio Atos, eu fico fascinado e motivado. Und jedes Mal, wenn ich Apostelgeschichte lese, bin ich fasziniert und total begeistert. Quando eu vejo o mover de Deus, wenn ich die Bewegung Gottes sehe, dentro de mim desperta uma fome, uma paixão. Die löst dann in mir eine Leidenschaft aus. Eu lembro quando eu lia Atos dos Apóstolos como novo convertido. Und ich erinnere mich noch daran, wie ich als Neubekehrter die Apostelgeschichte las. Aquela fome por mais. Dieser Hunger nach mehr. E quando nós lemos a história, Und wenn wir die Geschichte lesen, e nós vemos o Espírito Santo usando Pedro, Paulo, und wenn wir sehen, wie der Heilige Geist Pedro und Paulo benutzt, Petrus und Paulus. Eu sei que não é fácil. A gente pode se perguntar a seguinte pergunta: dann können wir uns Folgendes fragen. será que Deus poderia me usar assim? Kann Gott uns oder mich oder euch womöglich genauso benutzen? Já surgiu essa pergunta em você? Ist diese Frage schon mal bei euch aufgekommen? Será que Deus pode me usar assim? Kann Gott uns auch so gebrauchen? Como seria isso, viver o que eles viveram? Wie wäre das, dieses zu leben, was sie gelebt haben? Quero falar sobre isso hoje. Und ich möchte genau darüber heute sprechen. Vamos orar? Lasst uns beten. Pede para o Senhor que Ele fale ao seu coração. Bitte den Herrn, dass zu deinem Herzen spricht. Pai, Vater, nós queremos receber a Tua palavra hoje. wir wollen dein Wort heute hier empfangen. Tua palavra é viva, Dein Wort ist lebendig, é poderosa ist machtvoll e transformadora. und sie verwandelt. Nós queremos receber esta palavra viva hoje. Und wir möchten dieses lebendige Wort heute empfangen. Desperta em nós fome e sede. Erwecke in uns einen Hunger und ein Durst. Abra os nossos olhos para que possamos ver como o Senhor vê. Öffne unsere Augen, damit wir sehen können, wie du siehst. Em nome de Jesus, eu libero revelação. Im Namen Jesus gebe ich Offenbarung frei. Em nome de Jesus, eu libero revelação do chamado. Im Namen von Jesus gebe ich Offenbarung der Berufung frei. Espírito Santo, ministre aos nossos corações. Heiliger Geist, führe unsere Herzen. Amém. Amen. Aleluia. Sabe, a maioria dos cristãos acredita que Deus pode fazer milagres ainda hoje. Wisst ihr, die meisten Christen glauben daran, dass Jesus heute noch Wunder geschehen lassen. Aliás, na verdade, praticamente todo cristão acredita Also eigentlich ist es so, dass alle Christen glauben, que Deus pode fazer qualquer coisa. dass Gott in der Lage ist, alles zu tun. Faz parte da característica de ser Deus. Deus pode fazer qualquer coisa. Das ist Teil des Charakter Christis. Gott kann alles. Agora, a grande questão a grande pergunta é: Aber die große Frage ist, será que eu posso ser o canal para esse mover? ist es möglich, dass ich der Kanal für diese Bewegungen sein kann? Será que esse mover de Deus, esse poder era só para os apóstolos? Oder ist es so, dass diese Bewegungen Gottes nur für die Apostel waren? E aí nós podemos nos perguntar: quem sou eu para ser usado por Deus? Und dann könnten wir uns fragen, wer sind wir? Wer bin ich, dass ich auf die Art von Gott gebraucht werden kann? E aí podem surgir alguns argumentos, por que não? Und dann könnten so ein paar Argumente auftauchen, warum nicht.
eu não sou inteligente o suficiente para ser usado por Deus. Ich bin nicht intelligent genug, um von Gott gebraucht zu werden. Outros já falam ao contrário. Andere reden genau umgekehrt. Eu sou muito racional, tudo eu tenho que pensar e pensar. Eu acho que não posso ser usado por Deus por causa disso. Racional. Ich bin zu rational, ich muss alles genau bedenken und ja. Eu sempre chego em dúvidas e questionamentos. Ich komme immer an Zweifeln an. Outros falam, eu não conheço a Bíblia suficientemente, por isso não posso ser usado por Deus. Andere sagen, ich kenne die Bibel nicht ausreichend, um von Gott gebraucht zu werden. Deixa eu te mostrar mais que é muito espalhado. Muito. Lass mich dir noch etwas sagen, was auch sehr verteilt ist. Eu sou muito tímido. Ich bin viel zu schüchtern. Por isso eu acho que Deus não pode me usar. Deshalb denke ich, kann Gott mich nicht gebrauchen. Outros falam assim, eu tenho pecado demais no passado. Deus não pode me usar. Andere sagen, ich habe zu viel gesündigt in der Vergangenheit, deshalb kann Gott mich nicht gebrauchen. Eu sou desequilibrado demais nas minhas emoções. Por isso Deus não pode me usar. Meine Emotionen sind zu unausgeglichen, damit ich von Gott gebraucht werden kann. E aí outros argumentam, sou velho demais, e os outros, eu sou jovem demais. Oder andere Argumente sind, ich bin viel zu alt oder ich bin zu jung. Eu quero ler com vocês alguns versículos, na verdade bastante versículos hoje, Ich möchte heute eine Menge Verse mit euch durchlesen, para ver quem eram esses homens e mulheres que foram usados na Bíblia. um zu schauen, wer waren diese Männer und Frauen, die gebraucht worden sind in der Bibel. Abre comigo em Atos capítulo 3. Öffnet einmal mit mir in Apostelgeschichte Kapitel 3. Atos capítulo 3, a partir do versículo 2. Apostelgeschichte Kapitel 3 ab Vers 2. É muito top essa história. Die ist sehr toll, diese Story. Toll. Amém. Diz assim: era levado um homem coxo de nascença, o qual punham diariamente à porta do templo chamada Formosa para pedir esmola aos que entravam. Und da steht Folgendes: Und es wurde ein Mann herbeigebracht, der lahm war von Mutterleib an, den man täglich an die Pforte des Tempels hinsetzte, die man die Schöne nennt, damit er ein Almosen erbitten konnte von denen, die in den Tempel hineingingen. Pedro, fitando-o juntamente com João, disse: olha para nós. Als dieser Petrus und Johannes sah, die in den Tempel hereingehen wollten, bat er sie um ein Almosen. Ele os olhava. Você já falou? Eu pulei um? Vendo ele a Pedro e João que iam entrar no templo, implorava que eles dessem uma esmola. Ok, eu troquei 3 e 4. Versículo 5. Ele os olhava atentamente, esperando receber alguma coisa. Er aber achtete auf sie in die Erwartung, etwas von ihnen zu empfangen. Versículo 6. Pedro, porém, lhe disse: não possuo nem prata nem ouro, mas o que tenho, isso te dou. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, anda. Da sprach Petrus: Silber und Gold habe ich nicht, was ich aber habe, das gebe ich dir. Im Namen Jesu Christi des Nazareners, steh auf und geh umher. E tomando-o pela mão direita, o levantou, e imediatamente os seus pés e tornozelos se firmaram. Und er ergriff ihn bei der rechten Hand und richtete ihn auf. Da wurden sogleich seine Füße und seine Knöchel fest. De salto se pôs em pé, passou a andar e entrou com eles no templo, saltando e louvando a Deus. Und er sprang auf und konnte stehen, lief umher und trat mit ihnen in den Tempel, ging umher und sprang und lobte Gott. Uau! Wow. Você já se viu fazer isso? Hast du dich schon mal gesehen, das zu tun? Tem alguém aí doente? Gibt's hier jemand? Não, tem alguém doente na sua frente? Es gibt jemand Krankes vor dir? Talvez na cadeira de rodas, que não tinha na época, né?
Vielleicht sogar jemand in einem Rollstuhl, was in der Zeit gab es das nicht. Aí você chega lá para ele. Und dann kommst du dort zu ihm hin. Não tenho euro nem dólar. Eu não tenho nem euro nem dólares. Ich habe weder Dollars noch Euro. Mas o que eu tenho, Aber was ich habe, te dou. gebe ich dir. Levanta e anda em nome de Jesus. Steh auf und laufe im Namen Jesus. Só que ele não levanta. Aber er steht nicht auf. Você tem que pegar na mão dele Du musst seine Hand greifen e levantar ele. und ihn aufstellen. Aí vai acontecer o milagre. Und dann wird das Wunder geschehen. Aleluia. Amém. Será que Deus pode te usar assim? Kann Gott dich so gebrauchen? Ou por causa daqueles argumentos ele não pode? Oder aufgrund dieser Argumente kann er das nicht? No capítulo seguinte, fala que as pessoas colocavam os doentes na rua Im kommenden Kapitel sprechen sie darüber, dass die Menschen zu den Kranken gingen auf der Straße. As pessoas colocaram os doentes na rua Die Leute haben die Kranken auf die Straße gestellt, para que quando Pedro passava, a sombra de Pedro poderia tocá-los. damit, wenn Petrus vorbeiging, sein Schatten diese Kranken berühren konnte E eles ficariam curados. und dass diese dann geheilt werden. Mas vá no capítulo 5. Aber lasst uns in Kapitel 5. Hoje nós vamos ler a Bíblia, gente. Heute werden wir die Bibel lesen, Leute. Capítulo 5, versículo 32. Kapitel 5, Vers 32. Não, peraí, tá alguma coisa errada. Não, é capítulo 5. O que eu fiz? Nicht Kapitel 5. Alguém acha para mim a ressurreição de Tabita? Tabita, Dorcas. Aleluia. Preciso minha Bíblia. Sim. Obrigado. Atos 9. Cadê? Ótimo, obrigado. Also Apostelgeschichte Kapitel 9, Vers 36. Havia em Jope uma discípula por nome Tabita, nome este que traduzido quer dizer Dorcas, era ela notável pelas boas obras e esmolas que fazia. In Joppe war eine Jüngerin namens Tabitha, was übersetzt Gazelle heißt. Gazelle heißt. Diese war reich an guten Werken und Wohltätigkeit, die sie übte. Ora, aconteceu naqueles dias que ela adoeceu e veio a morrer. Diga, morreu. Und es geschah in jedem Tag, dass sie krank wurde und starb. Sag, starb. E depois de a levarem, puseram-na no cenáculo. Und man wusch sie und legte sie ins Obergemach. Como Lida era perto de Jope, ouvindo os discípulos que Pedro estava ali, enviaram-lhe 2 homens que lhe pedissem: não demores em vir ter conosco. Weil aber Lydda nahe bei Joppe liegt und die Jünger gehört hatten, dass Petrus dort war, sandten sie 2 Männer zu ihm und baten ihn, nicht zu zögern und zu ihnen zu kommen. Pedro atendeu e foi com eles. Tendo chegado, conduziram-no para o cenáculo, e todas as viúvas o cercaram, chorando e mostrando-lhe túnicas e vestidos que Dorcas fizera enquanto estava com elas. Da stand Petrus auf und ging mit ihnen, und als er angekommen war, führten sie ihn in das Obergemach, und alle Witwen traten zu ihm, weinten und zeigten ihm die Röcke und Kleider, die Tabitha gemacht hatte, als sie noch bei ihnen war. Enquanto a gente está lendo, quero que você imagina. Während wir das lesen, möchte ich, dass ihr euch das vorstellt. Você está aqui em Bergedorf, Ihr seid hier in Bergedorf, morre alguém em Geesthacht, jemand stirbt in Geesthacht, aí eles mandam chamar você. und dann rufen sie dich, Vem, vai lá para Geesthacht, tem alguém morto lá, queremos que você ore para ressuscitar. komm, da ist jemand in Geesthacht, geh dahin und
lass ihn wieder auferstehen. Aí você chega lá, todo mundo chorando. Und du kommst da an, alle sind am Weinen. Versículo 40. Vers 40. Mas Pedro, tendo feito sair a todos, pondo-se de joelhos, orou e, voltando-se para o corpo, disse: Tabita, levanta-te. Ela abriu os olhos e, vendo a Pedro, sentou-se. Da ließ Petrus alle hinausgehen, kniete nieder und betete. Dann wandte er sich zu dem Leichnam und sprach: Tabitha, steh auf. Sie aber öffnete ihre Augen, und als sie den Petrus sah, setzte sie sich auf. Ele, dando-lhe a mão, levantou-a e a chamou os santos, especialmente as viúvas, apresentou-a viva. Und er reichte ihr die Hand und richtete sie auf. Und er rief die Heiligen und die Witwen und stellte sie ihnen lebend vor. Isto se tornou conhecido por todo Gesthacht e muitos creram no Senhor. Es wurde aber in ganz Gesthacht bekannt, und viele wurden gläubig an den Herrn. Não está escrito Gesthacht, tudo bem. Da steht nicht Gesthacht, alles gut. Mas se fosse, Aber was wäre wenn? se fosse, Was wenn? se Deus te usasse assim, Wenn Gott dich auf diese Art gebrauchen würde. então a gente às vezes tem uma imagem de Pedro assim, uau, cara, esse homem é ousado. Und manchmal haben wir so ein Bild von Petrus, wow, dieser Mann, der ist Der Hammer cool, echt. Mutig, starker Typ. Amém? E você fica assim, nossa, se eu me comparar com Pedro, eu sou tão pequenininho. Und dann sagen wir uns, wenn wir uns mit Petrus vergleichen, dann sind wir so klein. Então quem era Pedro? Also wer war Petrus? Eu não vou conseguir ler todos os versículos com vocês. Ich werde es nicht schaffen, alle Verse mit euch zu lesen. Mas você pode ler nos evangelhos sobre Pedro. In den 4 Evangelien. Aber du kannst in den 4 Evangelien über Petrus nachlesen. Pedro era um simples pescador. Petrus war ein einfacher Fischer. Não era alguém muito estudioso, culto. Er war niemand, der sehr begabt war, sehr viel lernte, studierte. Não era reconhecido pela sua grande inteligência. Er war nicht anerkannt durch seine große Intelligenz. E além de não ser muito inteligente, Und darüber hinaus, dass er nicht sonderlich intelligent war, ele não sabia pensar antes de falar. konnte er nicht vorher nachdenken, bevor er sprach. Você vai ver o apóstolo Pedro falar tanta bobagem nos evangelhos. Du wirst merken, wie viel Blödsinn Petrus sagt in den ganzen Evangelien. E mesmo depois de andar 3 anos com Jesus, Und trotz nach der ganzen Zeit, nachdem er 3 Jahre mit Jesus gelaufen ist, na hora que os soldados chegam als die Soldaten kamen, para pegar Jesus, Jesus mitzunehmen, Pedro pega uma espada e corta uma orelha de soldado. holt Petrus ein Schwert und schneidet das Ohr eines Soldaten ab. Aí Jesus, né, pega a orelha, cola de novo. Dann kommt Jesus, nimmt das Ohr und klebt es wieder fest. Você vai ler na sua Bíblia, ele põe funciona de novo. Ihr könnt es in euren Bibeln nachlesen. Er legt es auf und klebt es wieder fest. Mas sabe o que? Aber wisst ihr was? Poucas horas depois, ele negou Jesus. Ein paar Stunden danach hat er Jesus verleugnet. Aquele Pedro que nós vemos em Atos tão poderoso, Dieser Petrus, den wir in den Apostelgeschichten sehen, so kräftig, so machtvoll, tão destemido, cheio de ousadia, so mutig. Ele fracassou antes. er ist vorher schwach geworden, Negou Jesus. hat Jesus verleugnet. Não era alguém muito inteligente. Er war nicht jemand, der sehr intelligent war. Era alguém também tímido às vezes. Er war auch jemand, der schüchtern war manchmal. Talvez um pouco bipolar, com um distúrbio de emoções.
Vielleicht war der auch um bisschen bipolar, der hatte seine Emotionen nicht ganz unter Kontrolle, mas nós vemos que, estando constantemente na presença, Pedro foi transformado. Aber wir können sehen, dass das Gängige mit Jesus sein hat Petrus verwandelt. Deixa eu ler com você outro texto. Lasst uns noch einmal einen anderen Text lesen. Lá no capítulo 3 de Atos, volta comigo. Apostelgeschichte Kapitel 3. Volta comigo para lá, a gente estava lá já. Geht einmal zurück mit mir dorthin, wir waren eben schon da. Lembra que Pedro, cheio de ousadia, pegou o paralítico, fez ele andar? Erinnert ihr euch, dass Petrus den Gelähmten sich nahm und er aufstand? E aí todo mundo ficou muito empolgado com isso. Und alle waren total überwältigt dadurch. Versículo 12. Vers 12. Aleluia. Capítulo 3, versículo 12. Kapitel 3, Vers 12. À vista disto, Pedro se dirigiu ao povo dizendo: Als Petrus das sah, wandte er sich an das Volk. O que o Pedro tinha visto? O povo estava assim: uau, Pedro é o próximo X-Men. Was hatten die Leute gesehen? Sie sahen, wow, Petrus, der nächste X-Men. E aí ele falou assim: Und dann sagte er: Israelitas, por que vos maravilhais disto? Por que fitais os olhos em nós, como se pelo nosso próprio poder ou piedade tivéssemos feito andar? Ihr Männer von Israel, weshalb verwundert ihr euch darüber? Oder weshalb blickt ihr auf uns, als hätten wir durch eigene Kraft oder Förmigkeit bewirkt, dass dieser umhergeht? Pedro está falando, tem nada a ver comigo. Petrus sagt hier, das hat überhaupt nichts mit mir zu tun. Que ele andou não tem nada a ver comigo. O que você está olhando para mim? Dass er aufgestanden ist, hat überhaupt nichts mit mir zu tun. Warum schaust du mich an? Versículo 13. Vers 13. O Deus de Abraão e de Isaac e de Jacó, o Deus dos nossos pais, glorificou ao seu servo Jesus. Der Gott Abrahams und Isaaks und Jakobs, der Gott unserer Väter, hat seinen Knecht Jesus verherrlicht. Pedro está falando. Petrus ist hier am Sprechen. Não tem nada a ver com Pedro. Das hat überhaupt nichts mit Petrus zu tun E tem tudo a ver com Deus. und hat alles mit Gott zu tun. Apesar das falhas que Pedro tinha, Obwohl Petrus auch Fehler machte, isso não impediu ao Senhor de usá-lo. hat es Gott nicht daran gehindert, ihn zu gebrauchen. Vai no capítulo 4. Geht einmal zu Kapitel 4. Capítulo 4, versículo 13. Kapitel 4, Vers 13. Nesse momento, Pedro e João estão diante dos líderes religiosos dos judeus. In diesem Moment sind Petrus und Johannes unter die Leiter Die religiösen Leiter der Juden. E eles estavam sendo acusados de pregar mentiras. und sie werden da angeklagt, dass sie Lügen predigen würden. Que eles deveriam parar de falar em nome de Jesus. Dass sie aufhören sollten, im Namen Jesus zu reden. E ao os apóstolos falarem, Und die Apostel sprachen, enquanto eles falaram, während sie sprachen, os líderes religiosos perceberam algo. haben die religiösen Leiter etwas bemerkt. Versículo 13. Vers 13. Ao verem a intrepidez de Pedro e João, sabendo que eram homens iletrados e incultos, admiraram-se e reconheceram que haviam eles estado com Jesus. Als sie aber die Freimütigkeit von Petrus und Johannes sahen und erfuhren, dass sie ungelehrte Leute Laien seien, verwunderten sie sich und sie erkannten, dass sie mit Jesus gewesen waren. Até os líderes religiosos perceberam. Selbst die religiösen Leiter haben dieses wahrgenommen. Esse Pedro e esse João têm jeito de pescador. Dieser Petrus, dieser Johannes haben eine Art eines Fischers. É gente simples. Sie waren ganz einfache Leute.
Mas aber estão agindo totalmente diferente. sie handeln vollkommen anders. Tem que ter a ver com esse Jesus. Das muss etwas mit diesem Jesus zu tun haben. Jesus transforma. Jesus verwandelt. Jesus nos leva a níveis mais altos. Jesus bringt uns auf einem höheren Niveau. Amém? Amen. Aleluia. Será que Deus pode me usar? Kann Gott mich gebrauchen? Vamos ver outras pessoas aqui. Lasst uns nochmal bei anderen Leuten schauen. Tudo bem, você pode falar, não, ok, foram pessoas comuns, mas foram os 12 apóstolos. Ja, okay, ihr könnt jetzt sagen, das waren zwar einfache Menschen, aber sie gehörten den 12 Aposteln an. Era um chamado especial, eles tinham 3 aninhos com Jesus, hein? Das war schon eine spezielle Berufung. 3 Jahre mit Jesus. Mas quanto ao apóstolo Paulo? E quanto ao apóstolo Paulo? Und wenn wir jetzt uns den Apostel Paulus anschauen, ele não estava nunca com Jesus. Er war nie mit Jesus. Enquanto Pedro e João andavam com Jesus, Paulo estava em outra história. Während Paulus und Johannes mit Jesus liefen, hatte Paulus einen ganz anderen Teil in der Geschichte. Enquanto Pedro estava curando os enfermos, Paulo estava perseguindo a igreja, os cristãos. Während Petrus die Kranken heilte, war Paulus damit beschäftigt, die Gemeinden zu verfolgen. Aí depois ele se converteu. Und dann später erst hat er sich bekehrt. Ele foi perseguidor da igreja, já falei semana passada. Er war jemand, der die Gemeinden verfolgt hat. Das habe ich letzte Woche schon gesagt. Se tem um pecado grave, é perseguir a igreja de Cristo. Wenn es eine große Sünde gibt, dann ist es die Verfolgung von der Gemeinde Christi. Mas esse perseguidor da igreja, Deus chamou e o usou poderosamente. Aber dieser Kirchengemeindeverfolger hat Gott kraftvoll und mächtig gebraucht. A maneira de Paulo conhecer a Jesus é a mesma maneira que nós temos pelo Espírito. Die gleiche Art und Weise, wie Paulo Jesus kennenlernen konnte, ist die gleiche, die wir auch haben, nämlich durch den Geist. O apóstolo Paulo não tinha contato físico, andar junto com Jesus, comer junto com Jesus igual Pedro e João, não. Paulus hatte nicht dieses mit Jesus zusammenlaufen und in seiner Nähe sein zu können. Mas aí alguém pode falar, tudo bem, mas o apóstolo Paulo é apóstolo Paulo, chega, esse é excepcional, esse cara. Okay, aber ihr könntet jetzt sagen, ja, okay, alles gut, aber der Apostel Paulus ist immer noch Apostel Paulus. Então abre comigo em Atos capítulo 6, versículo 8. Dann öffnet einmal mit mir in Apostelgeschichte Kapitel 6, Vers 8. Atos capítulo 6, versículo 8. Apostelgeschichte Kapitel 6, Vers 8. Estevão, peraí, quem é Estevão? Und Stephanus, Moment, wer war Stephanus? Você conhece o discípulo de Jesus? João, Pedro, Tiago e Estevão? Não, né? Kennst du den den Jünger von Jesus, Stephanus? Petrus, Johannes, Philippus und Nee, né? Não era discípulo dele. Das war kein Jünger von ihm. Nem é chamado de apóstolo, igual o apóstolo Paulo. Er wird nicht mal Apostel genannt wie der Apostel Paulus. Quem é esse cara? Wer ist dieser Typ? Crente, Ein Gläubiger. igual você e eu. Genauso wie du und ich. Membro da Santa Igreja de Jerusalém. Ein Mitglied der Heiligen Gemeinde in Jerusalem. Estevão, cheio de graça e poder, fazia prodígios e grandes sinais entre o povo. Und Stephanus, voll Glauben und Kraft, tat Wunder und große Zeichen unter dem Volk. Levantaram-se, porém, alguns dos que eram da sinagoga chamada dos libertos, dos sirineus, dos alexandrinos e dos da Cilícia e Ásia, e discutiam com Estevão. Aber etliche aus der sogenannten Synagoge der Lerbitiner und
Kyrenia und Alexandrina und derer von Cilizin und Asia standen auf und stritten mit Stephanus. Du hast es geschafft, High Five. E não podiam resistir à sabedoria e ao espírito pelo qual ele falava. Und sie konnten der Weisheit und dem Geist, in dem er redete, nicht widerstehen. Quem era Estevão? Wer war Stephanus? Você e eu. Du und ich. Membro da igreja. Membro da igreja. Ein ganz normaler Mitglied einer Gemeinde. Vai lá em Atos capítulo 8, versículo 5. Geht einmal zur Apostelgeschichte 8, Vers 5. Atos capítulo 8, versículo 5. Apostelgeschichte, Kapitel 8, Vers 5. Filipe, descendo à cidade de Samaria, anunciava-lhes a Cristo. Und Philippus kam hinab in eine Stadt von Samaria und verkündigte ihnen Christus. Quem é Filipe? Wer war Philippus? Não se fala dele muita coisa. Sie sprechen nicht viel über ihn. De onde vem esse cara? Wo kommt dieser Typ her? Não sei. Weiß ich nicht. Era um crente. Er war ein Gläubiger. Ele cria que o Espírito Santo habitava nele, Er glaubte, dass der Heilige Geist in ihm wohnte, que ele podia fazer as mesmas obras de Jesus e obras maiores, porque ele disse. dass er das Gleiche tun kann, was Jesus tat und noch Größeres, weil Jesus das gesagt hat. Versículo 5. Vers 5. 6, perdão. 6, Entschuldigung. As multidões atendiam unânimes às coisas que Filipe dizia, ouvindo-as e vendo os sinais que ele operava. Und die Volksmenge achtete einmütig auf das, was Philippus sagte, als sie zuhörten und die Zeichen sahen, die er tat. Pois os espíritos imundos de muitos possessos saíam gritando em alta voz, e muitos paralíticos e coxos foram curados. Denn aus vielen, die unreinen Geister hatten, fuhren diese mit großem Geschrei aus. Es wurden aber auch viele Gelähmte geheilt und solche, die nicht gehen konnten. Quem era Filipe? Wer war Philippus? Irmão comum igual a nós. Ein Bruder, so wie wir hier untereinander. Já ouviu falar de um cara chamado Barnabé na Bíblia? Barnabas. Habt ihr schon mal von einem Mann gehört in der Bibel, der sich Barnabas nannte? Vai comigo para Atos 14, Geht mit mir einmal in Apostelgeschichte 14, versículo 8. Vers 8. Aleluia. Diz assim: em Listra costumava estar assentado certo homem, aleijado, paralítico desde o seu nascimento, o qual jamais pudera andar. Und in Lystra saß ein Mann mit gebrechlichen Füßen, der von Geburt an gelähmt war und niemals hatte gehen können. Esse homem ouviu falar Paulo que, fixando nele os olhos e vendo que possuía fé para ser curado, Dieser hörte den Paulus reden, und als der ihn anblickte und sah, dass er Glauben hatte, geheilt zu werden, disse-lhe em alta voz: apruma-te direito sobre os pés. Ele saltou e andava. sprach er mit lauter Stimme: Steh auf, recht auf deine Füße, und er sprang auf und ging umher. Aleluia. Halleluja. Quando as multidões viram o que Paulo fizera, gritaram em língua licaônica, dizendo: Als aber die Volksmenge sah, was Paulus getan hatte, erhoben sie ihre Stimme und sprachen auf Lykaonisch, os deuses em forma de homens baixaram até nós. die Götter sind menschengleich geworden und zu uns herabgekommen. A Barnabé chamavam Júpiter e a Paulo Mercúrio, porque era este o principal portador da palavra. Und sie nannten den Barnabas Zeus, den Paulus aber Hermes, weil er das Wort führte. O sacerdote de Júpiter, cujo templo estava em frente da cidade, trazendo para junto às portas touros e grinaldas, queria sacrificar juntamente com as multidões.
Und der Priester des Zeus, dessen Tempel sich vor ihrer Stadt befand, brachte Stiere und Kränze an die Tore und wollte samt dem Volk opfern. Você consegue imaginar isso? Könnt ihr euch das vorstellen? Você já faz uma loucura dessa de curar um enfermo, Du machst schon diese Wahnsinnigkeit, jemand Krankes zu heilen, e aí o povo vem e quer sacrificar animais a você. Opfern. und dann kommen die Menschen und wollen dich auch noch opfern. Falam assim, Sheba, você é uma deusa que veio dos céus aqui. Und sie sagen zu dir, Sheba, du bist eine Göttin, die vom Himmel zu uns gekommen ist. Aí o que os apóstolos fizeram? Versículo 14. Und was haben die Apostel dann getan? Porém, ouvindo isto, os apóstolos Barnabé e Paulo, rasgando as suas vestes, saltaram para o meio da multidão, clamando. Als aber die Apostel Barnabas und Paulus das hörten, zerrissen sie ihre Kleider und sie eilten zu der Volksmenge, riefen: Senhores, por que fazeis isto? Iemena, was tut ihr da? E aí ele continua falando, nós também somos homens como vós. Und dann sagten sie, auch wir sind Menschen von gleicher Art wie ihr, Sujeitos aos mesmos sentimentos. Von gleicher Art wie ihr, das ist das gleiche. E vos anunciamos o evangelho para que destas coisas vãs vos convertais ao Deus vivo. und verkündigen euch das Evangelium, dass ihr euch von diesen Nichtigen bekehren sollt zu den lebendigen Gott. O povo queria aplaudir, o povo queria falar, vocês são demais! Die Leute wollten sie applaudieren, sie wollten sagen, ihr seid der Hammer. Queremos te adorar, poderoso Paulo, poderoso Barnabé. Wir wollen euch verehren, mächtiger Paulus Und mächtiger Barnabas. E aí, o que eles falaram? Was haben die gesagt? Vocês são tontos. Ihr seid irre. O que vocês estão fazendo? Was tut ihr? Nós somos homens igual a vocês. Wir sind Menschen genauso wie ihr. O povo nem crente ainda era, você é crente. Die Menschen waren noch nicht mal Gläubige und ihr seid Gläubige. Eles estão falando, nós somos igual a vocês. Und sie sagen, wir sind genau wie ihr. Nós não podemos operar milagres na nossa força. Wir können keine Wunder geschehen lassen aus unserer Kraft. Mas Deus pode. Aber Gott kann es. Deus pode. Gott kann es. E aqui é o único versículo na Bíblia que é falado que Barnabé é apóstolo. Und das hier ist der einzigste Vers in der Bibel, wo beschrieben wird, dass Barnabas ein Apostel ist. Você já viu de Barnabé nos evangelhos? Hast du schon mal was von Barnabas in den Evangelien gehört? Não tem Barnabé nos evangelhos. Es gibt keinen Barnabas in den Evangelien. Barnabé não fez parte dos 12 apóstolos de Jesus, Barnabas war nicht Teil der Apostel von Jesus, mas se tornou grande apóstolo. aber er ist zu einem großen Apostel geworden. Abre comigo na primeira carta aos Coríntios, capítulo 1. Öffnet einmal mit mir im 1. Korintherbrief, Capítulo 1. Kapitel 1. Primeira carta aos Coríntios, capítulo 1. 1. Korinther, Kapitel 1. Versículo 26. Vers 26. Diz assim: Da steht folgendes: Irmãos, reparai, pois, na vossa vocação, Seht doch eure Berufung an. visto que não foram chamados muitos sábios segundo a carne, Da sind nicht viele Weise nach dem Fleisch, nem muitos poderosos, nicht viele Mächtige, nem muitos de nobre nascimento. nicht viele Vornehme. Pelo contrário, versículo 27. Pelo contrário, Vers 27. Sondern das Törichte, Deus escolheu as coisas loucas do mundo der Welt hat Gott erwählt, para envergonhar os sábios, um die Weisen zu schanden, e escolheu as coisas fracas do mundo para envergonhar as fortes. und das Schwache der Welt hat Gott erwählt, um das Starke zu Schanden zu machen.
Versículo 28. Vers E 28. Deus escolheu as coisas humildes do mundo Und das Unedle der Welt hat Gott ausgesucht. e as desprezadas e aquelas que não são, para reduzir a nada as que são. Und das Verachtete und das, was nichts ist, hatte Gott auserwählt, damit er das zunichte machte. Was etwas ist. Eu já li o 29 até. Não, o 29 não. A fim de que ninguém se vanglorie na presença de Deus. Damit sich vor ihm kein Fleisch rühme. Você já se sentiu de alguma forma assim? Hast du dich schon auf irgendeine Art und Weise schon mal so gefühlt? Quantos aqui já se sentiram humilhados? Não precisa levantar a mão, não. Wie viele von euch hier haben sich schon gedemütigt gefühlt? Ihr müsst nicht die Hand heben. Desprezado? Alleine gelassen? Nee, du kannst den Bibelvers mit durchgehen. Cadê sua Bíblia? Ich sage nur, was in dem Bibelvers steht. Bom, humilhado, desprezado, Verachtet? isso. Sem sabedoria, Ohne Weisheit? sem força, Ohne Kraft? pensando que é ninguém na vida. Mit dem Gedanken, ein Niemand zu sein im Leben? Alguém já pensou assim? Hat jemand schon so gedacht? Precisa levantar a mão, não. Du brauchst nicht deine Hand heben. Eu já pensei tudo isso de mim. Ich habe schon all diese Dinge über mich selbst gedacht. Mas sabe o quê? Aber wisst ihr was? Se você se só enquadra em desses... Aber wenn du dich nur zu ein von diesen Dingen dazuzählen kannst, Aí eu posso te dizer, dann kann ich dir sagen, é esses que Deus chama. das sind genau diese, die Gott beruft. É esses que Deus quer usar. Das sind diese, die Gott benutzen will. É você que Deus está chamando. Du bist es, den Gott rufen wird. Talvez você não valha nada aos olhos do mundo. Vielleicht bist du in den Augen der Welt wertlos, Mas diante de Deus você tem muito valor. aber für Gott hast du einen hohen Wert. E a glória de Deus consiste nisso. Und darin besteht die Herrlichkeit Gottes, que Ele pega ninguém para glorificar o nome dele. Dass den Niemand nimmt, seinen Namen zu verherrlichen. Deus pega o Davi pequenininho para matar o grande Golias. Gott nahm David, als er ganz klein war, den Goliath, Den großen den Goliath. großen Goliath zu töten. Que glória tem Deus com dedinho matar Golias? Was ist das für eine Herrlichkeit? Was wäre das für eine große Tat, wenn Gott mit seinem Finger schnipsen würde und den Goliath umbringen würde? Não tem glória em Deus matar Golias. Es ist keine Herrlichkeit in Gott, den Goliath zu töten. Mas se Deus, através de Davi, mata Golias, tem muita glória. Aber wenn Gott durch David den großen Goliath tötet, dann hat es eine Verherrlichung. Deus usa aqueles que não têm valor e aparência grande no mundo. Gott gebraucht die, die keinen großen Wert auf der Welt haben und kein großes Ansehen. Davi era tão desprezado pela família dele, David wurde so sehr vernachlässigt von seiner Familie, que quando o profeta Samuel foi lá para ungir o próximo rei, dass der Prophet Samuel kam, den nächsten König zu salben, ele falou pro pai de Davi: chama os seus filhos. Sagte er zu dem Vater von David: ruf deine Söhne. Chamou os 7, menos Davi. Und er rief alle 7 außer David. E aí Samuel queria ungir alguém rei. Und da wollte Samuel jemand als König salben. Olhava para Schaute den einen an. E o Espírito Santo falou: não é esse. Und der Heilige Geist sagte zu ihm: das ist er nicht. Aí olhou para o próximo. Dann guckte er auf den nächsten. E o Espírito Santo falava: não é esse. Und der Heilige Geist sagte: das ist er nicht. E aí os 7 filhos: não é esse. Und die 7 Söhne: das ist er nicht. Aí Samuel pergunta assim: não tem mais filhos? Não, rapaz. Und dann fragte Samuel: sag mal, hast du nicht noch mehr Kinder? Ah, sim, o Davi tá lá com as ovelhas. Ah, doch, der David, der dort hinten mit den
Jünger? Schafe. Schafen ist. Sabe, a gente lembra de Davi, o grande adorador, Wisst ihr, wir erinnern uns an David, der große Anbeter. Anbeter. Davi, o grande, poderoso rei. David, der große, machtvolle König. Mas antes disso, Davi era o Davizinho que cuidava das ovelhas, que nem o pai dele se lembrava dele. Aber bevor das alles war, war David der kleine David, der sich um die Schafe kümmerte und nicht mal sein Vater an ihn dachte. Antes de Davi matar Golias, Und bevor David Goliath tötet, ele foi tão desprezado que os irmãos dele foram para a guerra, ele ficou em casa cuidando das ovelhas. wurde er so vernachlässigt, dass als seine Brüder in den Krieg zogen, er zu Hause blieb und auf die Schafe aufpasste. Ele foi enviado para o pai para levar queijo de Minas. Und er wurde zu dem Vater geschickt, um ihm ein Stück Käse. Pelo pai, ele foi enviado à guerra para levar queijo para os irmãos, comida para os Ach so, irmãos. und von dem Vater wurde er in den Krieg geschickt, um den Brüdern ein Stück Käse zu bringen. Era o Davizinho. Er war ein kleiner David. Ninguém imaginou que Davizinho poderia se tornar o grande rei Davi. Niemand hätte sich jemals vorstellen können, dass der kleine David zu dem großen König David werden würde. Mas Deus pega esses, Aber Gott nimmt sich diese levanta eles, und hebt sie auf, para que ninguém fique com a glória é só de Deus. dass niemand die Herrlichkeit behält, sondern die Herrlichkeit dient nur Gott. Amém. Amen. Abre comigo em Jeremias capítulo 1, versículo 5. Öffnet einmal mit mir in Jeremias Kapitel 1, Vers 5. Jeremias capítulo 1, Vers 5. Amo esse versículo. Jeremias capítulo 1, versículo 5 diz assim: Antes que eu te formasse no ventre materno, eu te conheci, e antes que saísses da madre, te consagrei e te constituí profeta às nações. Und da steht Folgendes: Ehe ich dich im Mutterleib bildete, habe ich dich ersehen. Und bevor du aus dem Mutterschoß hervorkamst, habe ich dich geheiligt. Zum Propheten für die Völker habe ich dich bestimmt. Aleluia. Deus está falando esse versículo para algumas pessoas aqui hoje. Gott sagt diesen Vers heute für einige Leute hier heute. Você sabe que tem palavras que Deus fala a uma pessoa dentro da Bíblia, mas enquanto você lê, essa palavra pode se transformar numa palavra de Deus para você. Ihr wisst, es gibt Bibelstellen, wo Gott zu einem Menschen in der Bibel gesprochen hat, aber manchmal, während du das liest, redet der Heilige Geist diese Worte direkt zu dir. Halleluja. Eu tenho que falar. Ich muss es sagen. Sim. Eu não queria falar. Ach so, Estava resistindo aqui. ich wollte es nicht sagen. Ich war die ganze Zeit dagegen hier. Mas enquanto eu li o versículo, Rebeca, Aber während ich den Vers las, Rebecca, eu senti muito forte isso. habe ich das sehr stark gespürt, Que esse versículo é para você. dass dieser Vers für dich ist. Que Deus lá na sua mãe, que Deus lá enquanto você estava na sua mãe, Dass Gott dort, als du noch in deiner Mutter warst, projeta o versículo, por favor. können wir den Vers nochmal zeigen, bitte? Deus fez isso. Hat Gott dieses getan? Lá no ventre da sua mãe, Rebeca, Im Mutterleib deiner Mutter, Rebecca, Deus te fala: hat Gott gesagt, Eu já te conheci. ich habe dich schon gekannt. Antes que saísses da madre, Bevor du aus dem Mutterschoß hervorkamst, eu te consagrei, Rebeca, habe ich dich geheiligt, Rebecca, e te constituí, zum Propheten für die Völker, e te constituí profeta às nações. zum Propheten für die Völker habe ich dich bestimmt. Creio que Deus te escolheu. Ich glaube, dass Gott dich auserwählt hat. Lá na sua mãe, Dort bei deiner Mutter. não tem nada a ver com você. Und das hat nichts mit dir zu tun. Tem tudo a ver com Ele. Es hat alles mit ihm zu tun. Porque Ele quer alcançar as nações. Weil er die Nation
erreichen möchte. e vai te usar poderosamente para isso. Und er wird dich dafür gebrauchen auf kraftvolle Weise. E Deus já tem colocado no seu coração Und Gott hat schon in dein Herz getan, o desejo den Wunsch, de cuidar de pessoas, dich um die Menschen zu kümmern de ser canal da vida de Deus, und ein Kanal im Leben Gottes zu sein de transmitir o amor de Deus. und die Liebe Gottes zu übermitteln. E Deus viu suas orações. Und Gott hat deine Gebete erhört. Quem sou eu? Wer bin ich? E Deus está te falando. Und Gott sagt dir, Não importa quem você é, es ist nicht wichtig, wer du bist. importa quem eu sou. Es ist wichtig, wer ich bin. Eu te chamei, Und ich habe dich berufen. já te consagrei, Ich habe dich geheiligt. eu te escolhi. Ich habe dich bestimmt. Amém? Amen. Aleluia. É ruim demais traduzir palavras proféticas para si mesmo, gente. Es ist wirklich gut, ein prophetisches Wort für sich selbst zu übersetzen, Leute. Hat die das jetzt gerade anders formuliert, als ich das gesagt habe? Ok. Eu pensei que eu falei isso irônico, ou eu falei isso... Enfim, esquece. É terrível traduzir profecias para si mesmo. Es ist echt schlimm, ein prophetisches Wort für sich selbst zu übersetzen. Mas pode ser que Deus falou com mais do que só com a Rebeca agora. Aber es kann durchaus sein, dass Gott mit mehreren gesprochen hat, als wie nur mit Rebekka. Mas qual foi a reação de Jeremias? Aber was war die Reaktion von Jeremia? Versículo 6. Vers 6. Jeremias, capítulo 1, versículo 6. Jeremia, Kapitel 1, Vers 6. Então lhe disse eu: Ah, Senhor Deus, eis que não sei falar. Talvez você ia falar isso para ele. Porque não passo de uma criança. Da sprach ich, ach Herr, es kann sein, dass auch du das so zu Gott gesagt hast, als wenn ich ein kleines Kind wäre. Siehe, ich kann nicht reden, denn ich bin ja noch zu So jung. Versículo 7. Vers 7. Mas o Senhor me disse: Aber der Herr sprach zu mir, Não digas não passo de uma criança, sage nicht, ich bin zu jung, porque a todos a quem eu te enviar irás, sondern du sollst zu allen hingehen, zu denen ich dich sende. e tudo quanto eu te mandar falarás. Und du sollst alles reden, was ich dir gebiete. Versículo 8. Vers 8. Não temas diante deles, Fürchte dich nicht vor ihnen, porque eu sou contigo para te livrar, diz o Senhor. denn ich bin mit dir, um dich zu erretten, spricht der Herr. Versículo 9. Vers 9. Depois estendeu o Senhor a mão, tocou-me na boca e o Senhor me disse: Eis que ponho na tua boca as minhas palavras. Und der Herr streckte seine Hand aus und rührte meinen Mund an. Und der Herr sprach zu mir, siehe, ich lege meine Worte in deinen Mund. Você está vendo que não tem nada a ver com Jeremias? Siehst du, dass das hier überhaupt nichts mit Jeremias zu tun hat? Tem só a ver com Deus. Das hat nur was mit Gott zu tun. É o poder de Deus que opera em nós. Es ist die Macht Gottes, die in uns ist. Não é o poder do Jan, da Rebeca ou de você, é de Deus. Es ist nicht die Macht von Jan oder Rebekka, es ist die Macht Gottes. Abre comigo na primeira carta de Pedro, capítulo 2, versículo 9. Öffnet einmal mit mir im 1. Petrus Kapitel 9. 2, Vers 9. 1 Pedro, capítulo 2, versículo 9. Kapitel 2, Vers 9. Aleluia. Vós, porém... Todo mundo achou? Diga amém, quem achou? Habt ihr alle gefunden? Sagt Amen für die, die es gefunden haben. Misericórdia, se não achou? Barmherzigkeit, wenn nicht. Amém. Amém lá na frente, né? Aleluia. Vós, porém, sois raça eleita, sacerdócio real, nação santa, povo de propriedade exclusiva de Deus. Ihr aber seid ein auserwähltes Geschlecht, ein königliches Priestertum, ein heiliges Volk, ein Volk des Eigentums, A fim de proclamardes as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. damit ihr die Tugenden dessen verkündet, der euch aus der Finsternis berufen hat zu seinem wunderbaren Licht. Pedro está escrevendo para uma igreja.
Petrus schreibt hier was für eine Gemeinde. Pedro não está escrevendo só aos eruditos apóstolos de Jerusalém. Petrus schreibt jetzt nicht zu den hochwürdigen Aposteln aus Jerusalem. Não. Ele está falando à igreja. Er spricht die Gemeinde. Aí ele fala: vós sois raça eleita. Und er sagt, ihr aber seid ein auserwähltes Geschlecht. Você foi escolhido. Du bist auserwählt. Deus, no meio dos milhares e milhões nessa terra, apontou o dedo a você. Gott inmitten von tausenden Millionen Menschen auf der Erde hat auf dich gezeigt. Não importa quantos te rejeitam, Ele te escolheu. Und es ist egal, wie viele dich Abweisen. abweisen. Gott hat dich auserwählt. E aí ele fala que você e eu, nós somos sacerdócio real. Und dann sagt er, dass du und ich sind Ein königliches Priestertum. Em outro lugar a Bíblia fala que nós somos reis e sacerdotes. an einer anderen Stelle in der Bibel wird davon gesprochen, dass wir Könige des Priestertums sind. Que Könige und Priester sind. Que o sacerdote fazia? Was hat der Priester getan? O sacerdote ele entrava no tabernáculo ou no templo Der Priester trat ein in den Tempel e ele ministrava na presença de Deus. und er predigte in der Präsenz Gottes. Ele adorava, ele servia na presença de Deus. Er diente in der Anwesenheit Gottes. Era um servo de Deus. Er war ein Jünger Gottes, ein Diener Gottes. Ele levava os sacrifícios no altar. Er nahm seine Bemühungen zum Altar. Die Opfer brachte er zum altar. Die Opfer brachte er zum Altar. E aí, o rei, você sabe o que um rei fala, isso, né? Und dann der König, was ein König tut, wisst ihr. O rei governa. Der König des Landes, Ele governa, der regiert. der regiert. Ele dá ordens, Er gibt Anweisungen, comandos. Befehle. Ele influencia muita gente. Er beeinflusst viele Menschen. Deus disse para você: Und Gott sagte zu dir, você é sacerdote. du bist Priester, Você é rei. du bist König. Nós podemos entrar na presença de Deus. Wir können in die Anwesenheit Gottes hineingehen. E nós podemos exercer autoridade. Und wir können Autorität und Vollmacht ausüben. Deus te deu autoridade sobre enfermidades. Gott gab dir die Autorität über Krankheit, Autoridade sobre demônios. Autorität über Dämonen, Sobre circunstâncias. über Umstände, Sobre maldições. verdammt, Flüche. Flüche. Deus te deu autoridade. Gott gab dir Autorität. E ainda fala nação santa. Und dann sagte er noch, heiliges Volk. Pode deixar o versículo, vamos ficar nele. Ó, primeiro é raça eleita. Ração é comida, né? Als erstes auserwähltes Geschlecht, Depois fala que é sacerdócio real. dann spricht er von königliches Priestertum E depois fala que também nós somos nação santa. und dann, dass wir ein heiliges Volk sind. O sangue de Jesus nos santificou. Das Blut Jesus hat uns geheiligt. Não importa quantos pecados miseráveis você fez no passado. Und es ist egal, wie viele Sünden du in der Vergangenheit gemacht hast. Você foi feito povo santo. Du bist ein heiliges Volk gemacht worden. Propriedade exclusiva de Deus. Ein Volk des Eigentumes Gottes. O diabo não tem mais direito sobre você, Der Teufel hat kein Anrecht mehr an dir, porque você mudou já de dono. weil du den Herrn gewechselt hast. Você pertence a Deus. Du gehörst Gott. Você é livre. Du bist frei. Para que tudo isso? Wofür das alles? O versículo continua.
Da geht der Vers weiter. A fim de proclamardes as virtudes. O mesmo versículo. O versículo continua, não o próximo. O mesmo versículo continua. A fim de proclamardes as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Damit ihr die Tugenden dessen verkündet, der euch aus der Finsternis berufen hat, zu seinem wunderbaren Licht. Deus te fez rei, Gott machte dich zum König, sacerdote, zum Priester, santo, heilig, escolhido, auserwählt, para cumprir um propósito, um ein Ziel auszuüben, para proclamar sobre Deus, über Gott das zu proklamieren, ser pregador da palavra dele. Prediger seines Wortes zu sein. Para quem é essa promessa mesmo? Für wen war noch gleich diese Verheißung? Será que é só para os judeus? Ob es wohl nur für die Judas waren? Talvez é só para aqueles que sempre foram fiéis a Deus. Oder nur für die, die immer treu waren dem Herrn gegenüber? Versículo 10 agora. Vers 10 jetzt. Vós, sim, que antes não erais povo, mas agora sois povo de Deus. Que não tinhais alcançado misericórdia, mas agora alcançastes misericórdia. Euch, die ihr einst nicht ein Volk wart, jetzt aber Gottes Volk seid, und einst nicht begnadigt wart, jetzt aber begnadigt seid. É para nós. Es ist für uns. Somos nós que fomos chamados. Wir sind es, die berufen worden sind. Nós que não éramos povo de Deus. Wir, die nicht sein Volk waren. Nós que estávamos debaixo da condenação de Deus. Die unter seiner Anklage standen, der Anklage Gottes. Mas a graça nos alcançou. Aber die Gnade hat uns erreicht. Aleluia. Halleluja. Vai comigo na primeira carta aos Coríntios, capítulo 15, versículo 10. Vou fechar com isso. Lasst uns einmal zum Abschluss nochmal zu 1. Korinther. Capítulo 15, vers 10. Se tem um homem de Deus na Bíblia que me inspira é Paulo. Wenn es einen Mann Gottes gibt, der mich inspiriert, ist es Paulus. Capítulo 15, versículo 10. Kapitel 15, Vers 10. Paulo fez tantas obras extraordinárias. Paulus hat so viele Dinge gemacht, so extravagante Dinge. Quando eu olho para Paulo, às vezes me sinto tão pequeno. Wenn ich zu ihm schaue, dann fühle ich mich so klein. Mas olha o que ele diz. Aber schaut mal, was er sagt. Mas pela graça de Deus sou o que sou. Aber durch Gottes Gnade bin ich, was ich bin. E a sua graça que me foi concedida não se tornou vã. Und seine Gnade, die er an mir erwiesen hat, ist nicht vergeblich gewesen. Antes trabalhei muito mais do que todos eles. Sondern ich habe mehr gearbeitet als sie alle. Todavia, não eu, mas a graça de Deus comigo. Jedoch nicht ich, sondern die Gnade Gottes, die mit mir ist. Aleluia. Sabe quem opera os milagres? Wisst ihr, wer in den Wundern wirkt? Sabe quem é que nos transforma de homens e mulheres tímidos em homens e mulheres ousados? Wisst ihr, wer uns verwandelt in Männern und Frauen, die schüchtern sind, in Männern und Frauen, die voller Freimütigkeit und Courage sind? É a graça de Deus. Die Gnade Gottes. É o próprio Deus que faz. Es ist Gott selbst, der das tut. Os homens e mulheres que operavam sinais e foram usados por Deus na Bíblia. Die Männer und Frauen, die die Wunder bewirkten und die Zeichen Gottes erfüllten in der Bibel, não fizeram pela própria força. haben es nicht aus eigener Kraft geschafft. Não foi por causa da inteligência deles. Nicht, weil sie intelligent waren. Não tinha a ver com a idade deles. Es hatte nichts mit ihrem Alter zu tun. Não tinha a ver com o caráter deles. Das hatte nichts mit ihrem Charakter zu tun. Tinha só a ver com a graça de Deus. Das hatte nur ausschließlich was mit der Gnade Gottes zu tun. Quero convidar vocês a ficarem em pé Ich hoje. möchte euch einmal alle einladen, euch hinzustellen.